Achesa lhakao nisim 28 nilhah lam nidan 7 don in Doilhan Molvang khoa cheng tangpa Helsundou lungdamsa chu Lamkhungbung lentola ana kiphongin ahi. Helsundou kithana chunga tangpa Solinmang le anungjui hon mipi hetnin kiphonna ahin neiun ahi. Solinmang in aseina a, Helsundou hi phat sot tahpi guchat lachat kiveina thinglou, sumkol vei mi ahin, avel vel a thu kipe ana sah lou jeh a thina chan keiya gotna kipe ahi tin kithin honna thu ahin seiyin ahi. Minlun nu, paper chun choi te ta. Thusoh jong kagel bep bep nahi. Ipi thu ham o, Lulun pa? Ipi dang hidam, Solinmang hon abol ngai ngai mun khat a hin mi khat athat kit uve tiu hi. Minlun chu pa ke phone henu, thu boi le kalung ba nu mo ji hene. Theidang beiya kitha lele, kimet lele. Chapang phaten houpi o. Phone nabol le nakinahpi lele jin. Tunia ngailut umtah, mahajon ho, u le nao ho nahiuvin. Tunia kahin koulo nau hi thildang ahipon. Nangho sum le pai deicha, ngaicha a kahin kou nahipouvin. I gamsung u, i society sung uva hi thil dihtah a ache theina dinga hi lai muna nakikou khom u hichu. Ale, Neisom Pharmacy hung o. Nangpi hi 2014 langa naum nalai la. Chia, din thu natiu le le. Hinga vangam kal ding hen, kitahna mong mong la neilou. Nangho oivana ding, nangho neh le chah holna dinga mihem khat hinkho imacha louva nabol nabol hi dihlou chu. Ahile chapa, tuchung chu paisa themkhat dong khom ding kate, nei ngaidam kum tang uva. Paisa? Nangho sum le pai deicha hilai kakou neilou piu chu. Chutu, chutu. Nanung bol kit uva le ho, chujong mo um thim lou ding chu. Phin doh ahi tau chu. Hello. Nei kou ham Son? Hello. Ching ve mong mong te. Vete, vete che. Ka naonu hi. Solimang nungjui hin kiti, ajui jui a. Amit tha, ami met ngen chang. Se le pha le, a upa kin namna kitong a. Numei jong hi nalai a. Hoitah in hilou, no. Chi. Kong kito kha ni ni, ucha kiti thei lou. He, hiche nu tah hi o. Si, hoiya nache got ham? Huchinga kache ding henu. Hung tou, hung tou, hung tou. As nang jong hi mi lungkit pet pet le. Ipi chu nasei ji ham? Chua nachonchan nakhanchan ho hi vete do. Numei hitia hi kim dam. Kei pin na upa nasei ho hi. Kana tahsan lou le atah atah hin ne. Ibola Solimang ho toh nakivop vop jing ham? Henu. Hoi. Mi numei iti jongle ken kapa thisan phu kalah ding ka in lung dam hi ve ding. Si, na upa namna tonga, nang numei hi nalai sena, ibola hitobang ho chu nagel a, natoh ham? Tua jong, coaching nache ding le, jang kei in chen lang. In lang jung ja din hung kinungle tang. He, pai te, pai che go am. Coaching a. Kichih thei tah. Na khonung kavet jing chu. Numei. Thangpu, ka thal chu in pe do. Na thal? Kan pe ding. Choi lou dong thal chu. Kino ham? Choi lou chi chu. Thal, thal chu. Hichi ho ham? Sir, ipi mong mong na ngaito a, in le lou don lou a hita hi, mi hijat pipi hilai mun a nei kei khom. Nao in nao khotoi ti chu, na het soh kei u chu. Nangho jong chaga, kei jong chaga, bonchauva nu le pa lhangai chi ihiu hi me. Khat le khat i kilungmon to chu thilpha chu. Sir, tunia i thao pau chu, athi dan chu ka vetna le khatvei cha kithat kha lou hinte. Ka ol gel gel le ka lungset cheh cheh e. Ana jam lou le pha ding as. Ipi jong hi kisei a, sei thei sei mo helou kia kimo pen pen. Atah uva ka gel gel le ka lungset cheh cheh chu sir. Ipi jeh in ong, chi ho tabang jeh a, tunia nang le kei in chaga hin koima nai genthei hi me. Ina chu. Ka sei khel ham a, na thip chet uvin. Excuse me, mom's calling. Hello, nu, ipi thu ta? Minlun, ipi na bol am? Ticket na kilah tam? I, ka lah ta chu. Tuni exam kichai chai le von ka pek ding ta chu. Na exam pha pha nam? Pha na chu nu. Date 7 chu inlang bon toh kitoh a iti na hung ding nam? Imphal Airport hung kilhung popo le, keiman lampi hin kigon tange. Thinglhang lampi ho ding jongle hung kimo hung tah ta. Nangma thu thu tah ta. Koi tange ong. Pa, tulai khosung vengsung pha pha na. Gucha lacha umlou hina ma? An nahon hi banga bol uve, gucha lacha jong um ngam sam ding ham o. Gucha lacha keu keu hi hi jongle, nungah gollhang jankim janvai a, veng ning veng kah a umna ding lom a umlou ho na hetdoh jongle in hetsah tong. Vengsung hi keima hina mong mong a jong khatvei suhtheng ding kati hi chu. Mang, nang hitan hung kipeidoh hi, pha chu pha lheh na, ahia chu kasei nom khat um chu. Ipi ham hepa, sei tong o, nangho nei seipeh diu mong chu me. Achonna dungjui uva chu, akibol ding ahile tha le ding a lha hi a. Ahia chu la, kagel a hi, kithatto kimetto vang hi themkhat dingchang jep leu vang chun kadei dan hi chu. Hina chu, avel avel a warning kipesa, achon kit ho chu, itha lou le ipi kilo ding. Ahia nang kangaidam khop set tan ati ding hi a Bible in. Sagi vei, vei 70 vei ngaidam in ati chu nageldoh ngai chu me. Hina chu, ngaidam thei thei chu, kingaidam dam na ve te. Ahivanga va behseh um ahile, in hetsah tau. Henge, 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 henge. Ale, gading doh in kati. Chongboi, itia Naoseiboi khu heu nati lou ham? Ko nangni pen tah he o ti le ham. Nahoi momo hon toh. Te kate, chinupi chu. Naji chu hoile hoilou le, naja bol ding mong hi chu me. Khohsan tah nahi hon chu. Ko! Ko! Ipi nabol na ham? Chinu cha hi kiol tham lou ding ahi. Ipi ham? Bu kineh in kati chu nahet lou ham? Iti nati ham? Signal hijat vei kape chu nahet lou ham? Kei nahet lou beh kaiya, Airtel, Aircel kaiya. Signal thu nasei ham? Yu kalheu nati lou popo le nana thi kate ro ni chu. U Mang, sum le pai muna la inei pouvin. Tulai sum le pai lou ima kibol thei pon, bel thei kha ibel uva pha lou ham? Mihem sum le pai bou a hing thei nei sau ham? Nan sei sei le ba ka kiche che che. Thingnoi mi e, thingnoi khat bel u te. Achuti lou le eiho hin doh na ding um tu hi. Tua nangho lunggim na hi. Sum le pai la kimu lou. Thingnoi songnoi la kikhut jop pi lou. Sorkar sepai la kikhut jop pi chom lou, tia nalungneo chu na. Thudih tah a na itoh hi min ahet teng le, mi ngailutna kichang hintin. Chuchu hinna hi chu. Adang imacha umlou, tou in kati le natou diu, ding in kati le nadin diu. Ken nangho dinga nathina diu bol hih ve ta. Hey, nangin ipi nabol ham? Eh, kakin e. Facebook a kichep hi. Kathusei naja lou ham? Eh, kaja na chu. Thu kasei pet le kathusei nangai diu. Sir, na phone hung e. Choi te. Chi, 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 Secretary John te. Kino ta, kino ta. No, kache vo, kei nom tange. Lei to, lei to, lei to. Munom tah thusoh kimu dungjuijin jani nilhah lam nidan 2 vel chun, Tangpa Solinmang le anungjui hon, Tangpa Hemkhoneh le Kholtinpao chunga khut ana lha un, vangset umtah in ahinkho lhon lhuhdoh jou ana hitapon ahi. Hiche chungchanga Tangpa Solinmang in aseibe na a, amani hi hunama numei chapang suhsetna lama machal tah ahilhon e ati. Aman aseibe na a, achesa nisim 23 a lanu Thimkhanching ama le ama ana kikhailihna jong tunia tusettu teni jeh ahi tin jong mipi ahin hetsah in ahi. Sir, imitha ho pi hi net ilut le hung kilangdoh chatchat aching bou ve. Eiho dinga kiselna hah thim hitam kati hi o. Tulai media khang tah hilai ipi kisel thei um dem? Sir, eihon mi itha tha vang uva hi min eiho jong eihin tha diu ahi bou ve, kagel kakicha cheh cheh. Athi dinga lom ho kithat hi chu la, kei kom laisen kicha hita, ima ti hi ve ta. Sir, inu ipa teu athau le, eihon amaho ithau le, chaten eiho hin tha kit diu hi a, kagel le kakicha cheh cheh bou ve. Ahilou le, sir, pap kona chu, a inkote koma chu keiho kahi pou ve kati diu ham? La thei thu sei tang, ipi aching dan dan a kingolsah nahi. Thu chu ja kisei a la sa hi sa khat hai. Ole la kasa kha ham? Kasa le la apen in seipeh tan tin. Thu chu ja kisei a la sa dan a mi ho chu kalunglhai hi be. Henu. Hepa. Minlun, nahung hita. Henge henu. Hoiche napoh chu? Ipi pi jong hi kipo a, von hi jan hi hung kipo ham? Nahung dam hinam boi? Henge hepa. Che, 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 vailhun na maicham sem ute. Ipi nabol ham a Thangpu? Facebook ka kichep hi. Facebook toh nakilom lhai, kadang che, tui don. He, lang chu tham hih in. Mi almirah a ngol thim nahim. Hong hi, hong hih in. Kadang a chu e kiti. Nang tah la tui dun phun lang che o. Chi ro, ngol thim khat nei. Chu, chu, chu. Ipi jong kingaito a. Ush. Ngol thim nei a chu chu va nakoi ham a? Hiche tui koina me koina hiche me. Angol thim ba nei va tui le me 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 chu a chu kikoi di om. Usa la ya chu chu kikoi a. Ila duai che na la dap jin jen hi chu me. Iti ai ti mot nei va. Chi koi nei ding me me ya chu. Apanga kiji nei sa ham? Facebook a che me na kiche me pi jong na phatchompi na ma? Nunga bom hi la na thei lou lai ham? Nunga ja na kijol do ta mo le? E, akihoi lou vang a. Ei che a hi nunga kihel hel a, koiman la imari ti ji lou. Kamu mu kahi ti hel hi. Amasa chu nungah khat Facebook a kakihetpi khat toh kakimu ding nati chu iti ba tang? E, nungsei hi be ne. Kaga kimupi chu gamhoi se le gamjang se kimix chu hi jeng e. Facebook a ho hi igavetna le hoi intin, atah a igavetna le ahoimo ra nu chu eiho pha ding jong ahi hi e. Khat nu chu asumo bei hi la hoimo kit. As. Khoiti, khoiti. Namit nasa khao nang kipo ham? Kabe din him. Namasang kivet lang chita. Thei lam si hung hung chita te. Tulai pasal ho mong hi. Nang jong val ji hi ne, pasal, numei mama pasal ti chu kibol di ham? Piang tulai chu, numei pasal thum lou pia. Pasal kimo nuisi sasa lou di chu. Numei hi vang lungneo ngai lou. Ningboi, ni khominu chu ipi nati ta? Thingthubung. Thingthubung? Tu hai na mong le? Tua hi ong insana. In bhara a kuma coaching kala chu. Insana? Khuti le kihol a hung jao kum tang o. Na hol a ti chu. Ipi na bol hoi a na um na? Solimang he kha a. Mi phalou pa khong ma ho to na kivop ji na. A phalou lou chu o. Ningboi, na hethem lou chu me. Hijongle kei ka umna ngei in um tange. He gang, ipi na bol ham o? Kani la. Oh, chua pova ni kichim kai hi. Office chi a hung lou lai pi hi. Katis, tu chana office kikhen lou a. Ipi thu ham o, Mang? Mi kikhen jou ta, ama hung kikhen lou lai hi. Ama office gamla na ta. Chapang ho damlou ma, 40 50 nei kithopi hon lou le, ka boi ta hi la. A, chuchi hi le, nani mama toh na kihou lou le. Koi thu koi la, la la hi lou a. A number hi kil an lang houpi ti mo nangin. Enjoy tang a. Mang, nang jong tulai news a kivet le. Houpi ngam chat chat nei ti hi bi e. Ajo le nani nu mo tha gat na ti. Sia he gang nang jong. Na thi dinga lom ho thi chu me. Nani nu lungkhoh toh ajo le hin mo tha gat ni ne na te ta ka dip cha ji chu Mang. Mang, ji le cha nei a inchen sim di jo. Ajo le hei. Nani nu aphunin phunin. Ha? Ipi aphun pi ong? Tale si tale keini khotna hung khang lin dana nam hi ja. Service khat beh na kijih doh a inchen na kisem a pha hilou ham? He gang, service ese inchen na neisah ham? Tua kabol jong hi inchen nai chu me. Kani chu hoitah in naseipeh o. Mo lunghan han ji. Hina chu Mang, tua nang jong lunggel thei nahi ta ja. Ipi hile nangma gel dan dan a chu nache di hita ta. Ale he gang, kani chu hoitah in ana houpi o. Kei kaching e. Ele le o Mang, dam in. Ale, ale. Ningboi nu, ipi thu khoh lom lom um hi a, jan khang, jan vai a phone na chu ti sisi jing ham o. Amen. Kei nahim. Ichea hi nani kabol hi chu nge. Chun le office nache le, jan le phone nei ti sisi jing le naji nachate phat pi man mong mong lou hi. Jang ti ti jang mo. Put thim thim in. Nangho toh kihou a neh put ding neisah ham? Nan kai lha hi ta. Ipi bol nei mo? Kang ko ni. Gamhoi si torchlight. Ningboi nu. Thou no, kithou non. Nisa sun pei tai. Athi nei, amang niam, iti niam. Tu chan chan a. Na hursa chun la, na vu leu ta ni pi tin hi mo. Yam, chomkhat toh akijing mut le, aphun a na phun. Tun le office kache a, jan le lekha kajan jeh a. Nangho ding ngaitona ken bong genthei kathoh a, ipi ham nang chomkhat toh kimut le, aphun a na phun. Hung leng doh le na mai. Kani kami. Chunge. Kalo mi nai ham tu chana. Office si pha di ta hi me. Kome, kome, nang toh ana kitho vanga, sasa kihon a le min ta dinga. Nam lo ham o nei te. Kam ve, kam ve. Ipi thu ham o? Koi pi chu va hi soi khat ni kai pi lo le, ha boi ding khan am me. Oh, hoti le va khon na to bo. Hoi lai a kai ding ham. Ai chu veu. Ka pen in chai pi ta da. Do hi, do hi, do. Ka mit be ong ka la ro. E, nang ji ta yang hi. Tui jong hin so tang mi ahung le. E o, e pu tui. E pa e. Tu jang tui, hoi pi. Akisu sel boi nam pi pau pi, lha ya jan na pi ham. Hoi lang kom pi na sei ham. Ka in nei pu hi chu me. Oh. Pi ham o. Amani pi he kin kam pi ham in kiphin ro le ni khu khat le mei khan an ti. Leo, Minlun pa, cha ron in. Koyo, koyo, hung to. Tula, ka koma na to kha na lo jong sot tan. IPP le na chapa Minlun jong chin ko tang o. Committee chanpi to jong kito khom ta lo. I sei khom diu. I kimu to a i kihoulim le nom chu. Minlun. Pi ha nu. Na pan chom khat kihoulim u te ti hi hung kum. Ole, ole. Chang to Minlun. He pa Umpi, khat beh na nei, na koi hon a phai lou ham o. Nang cha mo se su to ka nu la, dei bong in chat thei pon. Lha pe di jong le, pi kho de ham. Lha pe ding hi lou va. Hinkho a chenpi dinga ka dei jo hon hita chu. Na ti lou ham Minlun pa. Minlun nu chivang chu. Gel khat nei a hi, i chapa Minlun Bible jil a kisol ahi. Tua phat chang lou a, hiche na sei vang chu. Amasanga toh ding, i gel tamtah um nalai ahin. Chuvang chu anu khat um le ti ka dei e. Ahinla. Jani nikho tula khopi a ka chena nungah khat. Afel a fel ka mu. Ka ga gel kit le. Ka mo dia ka dei kit chu. Hia chu lung ka gel min dia, in ka hung lhun phat le. Chubanga mo pha khat chu kipui hen lang. Atepi Minlun nu tabang hen lang, bom pu ke kit tale ka ti le, ka lungdong hi chu. Nang toh ba le bom pu ke ba diu chu. Ahile Minlun ka nao. Ahi chi chu achom in kikoi tale. Nangin tua ipi ham, na lunggel. Hepa nang cha mo se su to, ka nu la alhang lha tan, in a, in mun a hin ministry khat kibol le ka ti ta chu. Chuche vang chu le di pon te ka nao. Ven. Ka thisan le ka mitlhi a Pathen koma ka thumdoh na hin. Abraham in achapa Isaac athumdoh tabanga ka thumdoh a ka lhen e. Ahin jeh chun, hiti mai mai a ministry mai mai a dinga lungthim na gon lou ding ahi. Lhagao mang ding tamtah matna dinga. Ken la ka jou tapon, nang hi ka thumdoh na hi. Ven boi, ka hinkho thusim tunin na koma hin sei in. Nisa ban i bol bol vang va hi. Khosung mi khat jong nisa a kichim lou chu. Khopam mi ngan jong hi chu. Dih chu. Khopam mi jeh a khosung mi kiminse hi chu. Tuni khopam mi hung chu. Amei kha le chu. Nopcha ding ngai tham lou diu chu. Nisa ban ho la, temi pot pon tin. Eini la ni lhum kinga jo pon tin. Pi thi di ta. Ipi pi le, nisa ban bol ho chu ka ve phat na. Chite. Cho, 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 ahung e. Ana, attention chu tum le le le. Ei, ka bag. Hepa, hepa, chin pupi ta diu. Kong kile pe. Hepa, kong kile pe di boi. Gilo biche, hepa, gilo biche. Kei van jong. Kei van jong, ka te henu, ichi chapang hoi sei ngai lou be uvin. Henu, henu, eima hung kipolel kei a. He, he, golang ho, kong kha nge. Hey, ding, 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 ding. Ipi thu tamo chate ho, katei kichat sa. Khosung kilolna dan a keihon, nisa bang kabol u hi a check kabol teitei diu ahi. Golang ho check bol vo. Bible kapoa, Pathen thusei a hung kahi bou chu, check tau, check tau, nangho jong. Bag chun choi. Pathen check te. Chi piu, thil kho mi chi ve ve. Chati hai cham, hai cham. Drugs hi la. Vo he nu. Hey. Ka nao. Chi Pathen sia na kilep mong. Kate, kate boi. Boi te ho. Tari um, tari um, tari. Chi chu kei ahipoi kei. Holy Bible hi chi, labu Bible bou hi. Chapang ni, chapang ni hung lai in sia chu in choisa hon ahi bou ve. Thu tam sa hita. Nang a tobang jai gamsung boi hi chu. Golang ho bol ta. Hey nu ka nao. Ade. Ka keng! Hijeh a chu kei la kahat tapon kahi tin, thingtubung lhanga Gospel kipana thupha seiphong dinga kalunggel le kadeisah ahi. To, to, pa, Lalgeh nate. Hepa, nathisan a nahinsa nachapa kahin, naban lheng ding kahin, nalung le nathisan lheng ding kahi. Nangin touin natile katou ding, che natile kache ding, ibola nalung neo ham, kache ding ahi. O kanao, Pathen in phatthei naboh hen. Kanao Lunboi, nasei bang bangin Pathen in phatthei naboh hen. Abraham Pathen, Isaac Pathen in aumpi bangin hiche Pathen chun naumpi hen. Pathen natoh chu eiho kin, eiho insung chu Pathen program ahi. Nanu le napa in Pathen program gona ahi ding dol kana hi jongle, nahin khohsah lou ding, namalam jona hi nache ding. Hiche pa hi nanu le napan kathi nung hijongle, kalhagao vin kadeipen u le katup chu Pathen natoh ahi. Henge hepa. Pon tho te nung pang. Henge hepa. Lamsi course jong kichai ta. Kei jong kapa ten in ka uva in lang kache ding tahi. Exam ding kon teng in hetsah ji ta na. Khuti le phone number in pe teng o. Phone chi lou pia, network jong. Phone chi poi e. Atile, ipi ti kan hetsah ding. Lekha in thot ji ta, ahung ding mi um jing tho ji na chu. E, hin thot na ve tang. Sir, tulai news akivet le, Solima ho natoh hi amachal lheh bou e. Eiho hetlou kah a amaho hi mipin support abol hintem. Media lama ikhantou jong, kichepna chang anei uva le hiti hi. Sir, iham khat lou a pha hilou mo. Amaho hiti kichep chep jing uva, amin se eiho thingnoi ho hi kit u. Tuchun, cheuvin lang. Press a, organization hepina umlou a, mi that mi man a ama le kingaidam lou ding ahi tin lang. Press a, gehsah ta. Sir, Solimang ho loi hin, atup adei hi ipi mong mong ham. Ipi doi le tup jong nei ding ham. Chaga phabep khat khu, akai khom a, business a khu ti man hi khu me. Suhmang doh ding khu. Thu kija dan toh abah le, thinglhang le phaicham kikah hi thil phalou bol, kani kanja kivei aum e ti thu kajan. Jing nikho le thinglhang lang sese naga tin diu hinte. Iham tia koi koi tabang akigingmo pen, kani kanja namatdoh hih jongle, ginmo mi um ahile kakoma nahin puilut jing diu ahi. Umang, jing jing thai ding pi chu, as, danger lou mo, ka u holoi thusoh deh duh tu. Nu holoi in ipi thusoh abol vang? Organization hepin alou a, koi tabang mi that man man um ahile, achunga action kibol, kila ding ahi diu chu la. Amahon atoh diu a lom kitoh chu la, eihon ibol diu a lom kibol u chu me. Solinmang hin ipi kabol phat khat le ahin het diu chu. Minlun, nakigot chai tam? Kakichai ding tahi. O, kei le nanu marriage khat na kache got hon ja. Taona khat nei utin na, keini jong potdoh hon inge. Hoilai che ding nahi ong? Thinglhang kal ding kahiuve. Gari ka check diu chu. Gari check uvin lang, nagil mong kahe tau. School chapang chuti che leu kan Andrew, namasang pa chu chapang ding lin ne. Eh, Golhang. Hung kom nang na bag toh. He u, nang ni chi thei ta chu, chipa vang khu chomkhat kan kham den diu he. Ngasi chunglang kan nga diu nahi, hin pui to hon o. Ding te, ding te. Na min ipi ham? Kamin Silas Khaiminlun hija, phailang kona Pathen sia kache got ahi. Ipi ham napoh hiche? Oi, ipi kavan ahi bouve. Check to, check to, van hi ipi ham. Check to, check to. Mani mo lou ham? Sir pa thupi dungjuia chu evangelist jong le ipui diu chu. Chi, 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 chiu te. Chuta. Andrew, nang napui lang, che ni ni hem lang, sir pa kaman ni report tao. Kei tua, ka coaching phat lhing ta. Oh. Ole, sir pa ahi jong le. Sir. Tuni na vaikon nau ipi ti nam? Sir, tuni go hat toh. Gari jong tampon, ginmo mi khat vang kan pui ve. Hoi am ham, koi ham? Sir, nahung kihoupi o. Chipa ham? Amai lhem tao. Hey, Golhang. Hoi a kon hoi, hoi lang pha ding. Nam lamkai pu, kei thinglhang gam a Pathen thusei a che ding kahi bou chu. Adih sei ta. Evangelist kahi bou ve, adih kasei chu. Evangelist? Evangelist meimei nakilhadoh hi ve ta. Pathen mi nahi nahilou photchetna um masanga hilai muna kona pot dingin kinem hita. Nahet nam? Joyce, nalo ha chu seipeh in lang. Kisutheng uvin lang kichol uvin o. Kei jong kala le chomkhat kichol nge o. He Pa, kachunga thil hung lhung hi nangma thilgon ahi ti neihetsah jeh in kakipah e. Chulai muna jong naloupina neiphondoh sah kit ding jeh in kakipah e. Ijakai nangma thilgon hitahen. Amen. Solimang, nangin ipi dinga keima neisom ham? Nang koi nahi ong, ken itia nang kasom kha ong? Kalhachapa nasom hi keima neisomna hilou ham? Koi hile keima mina hesoh genthei thoh ho anunnom ahiuve. Keima eidoute din vang achan diu gotsa um nai. Joyce, naum lou ham? Ka um uve, sir. Ipi thu ham, sir? Namin mat pau chu, gangchal in pui tau kakoma. Kino tong. Ole. Chia chun ding ta. Achin hin lhepi ti. Sopi ahile. Namin ipi ham? Lamkai pu, kamin Silas Khaiminlun ahi. O Silas, nang hi Pathen mi nahi ti kichehtah in kahen. Nachena jousea nin taopeh jing ta o. Mangneo le Andrew chu sol in lang, gari neo a achena chan a gathah hon ding chu. Okay, sir. Ei hi lamkai pu, akhoh hi kei kengin che tange. Nahung thah na ve ta, nahung thah na ve ta. Thinglhang gari lutna chan chu nahung thah diu chu. Ngo, chite. Eo, nang chula para chi to gari jong lut thei hih in, keini kile hon tange. Ole, ole. Kipa me. Eh, kho lou. Umang, imi vet pau lo ong. Ka lhadoh ta chu. Ipi jeh a ong? Evangelist ahi jeh a chu ka lhadoh ta chu. Evangelist hi vang koima tahsan thim lou pi a. Ipi dia na lhadoh ong? Pathen mi ahi ka het jeh a chu ka lhadoh ta chu. Va kisei di hei. Nangin lhadoh le avangpha ta chu me. Coaching na che lou ong. Coaching che di he tiu chu la. Ka che a ka hung, kile a ka hung ta hi la. Pathen coaching che ta, na fail thei lou di chu. Pakai neipeh u, thinglhang gam nom, amol le alhang kichoi siusiu, lhangthing chung Zophai thin abom e. Lheukong sih tuinu adung jing jen, vaukam kai tuinu kai jing jen e. O, ka thinglhang gam em nom, ka pupa tol kona, khangnou cheng tol lenna, o Pa, nei vangboh nau gam lei, na loupina dinga, simloh di nei mangchan o. Pakai neipeh u, thingna louna, ju le va le sa, lim nga ten jong, nangma vahchoina la nasa ve. Na lim le na mel, pu keiman jong, na hinna thupha hi seichoi le. O, ka thinglhang gam em nom, ka pupa tol kona, khangnou cheng tol lenna, o Pa, nei vangboh nau gam lei, na loupina dinga, simloh di nei mangchan o. As Chongneo, na fail hon na e, ken koi ka kipatsah di ta ong. E, ani ngah han la chun kani hung ni ve ta. As! Hoi, naokin nan pat nge. Ka kipah e he u. Nao, nang la na kipat jou ding na? Ka kipat jou na ve ta he u. Na haosapu hi amin ipi ham? Pu Lutpu khu hi khu haosapu. Ahile nao, nangho khu in ijat tabang nahi uva? In 20 ham khat kahi u hi. Oh. As, ipi bol nahi hi e? E, ka test. Jachat nam ne e. Nao, haosate in hi ipi ti kahet thei dia? Tua chinu chu jui le chun haosapu chanu hi chu. Nao Nengboi, an ne hon pepiu boinu. Ole pa. Pa, koi koi nam vap kahung lut thei ding ham o? Hung lut no, hung lut no, hung lut no. Hung to, hung to, hung to. Boi, nang hoilang kon, ipi kin a nahung ham? Kamin Silas Khaiminlun hi a, phaigam a kona Pathen thusei a hung kahi chu hepa. Pathen thusei ding nahi le, khodang ve nang a che kum tang. Keiho hin Pathen hou jong kabol talou piu chu. Ipi ti nahung hepa, koi nama ham? Ken kama hi. Ahi ti dan in nahung hepa, nang haosa penpen, Pathen bel ding penpen na chu ti ha, Pathen hou ding nakha chu. A Pathen kahou e kita. A Pathen lungdei bol umlou. Houin kai ding la umlou. Palal, na pungte kal jong pungkal ni che kit tai la, ipi ti nei vam? Hia, tuchan geiya koima hung nailou pi hela. Na Pathen hou hi, pap na kihou ro diu chu. Pathen hi, tona nei sau ha. Na hou le Pathen hou vin nang, na hou lou le Pathen hou da tong. Tunia pat a hiche houin koi kiti kin kakha dis. Tukal hiche khosung kitia pung nanung vo ging lou diu ahi. Thuru thura lou jong tabang ngan gul se son ngan na khao pan me pe hi tong. Ahi choi a chu ka ngaito to le. Tu la chate, pa pu na sa ta, keiman ka kha ta. Ahi pipi na lin sunga, tou tin kihou ta ta no. Hinge hepa. Che, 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 che. Tou, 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 chapa. Nengboi, na u chu chaphan chun sunpi tang. Ka gal lang jong hoi lang na gei doh tam. He o, he o. Ka kipah e. Ale hepa, chua hi nangni bou na chen lhon ham? Na nu jong um na chu. Ama hi lou gei. Ale hepa, tulai gamsung eimi kho jouse khangtou ta. Gari la lhung ta, network la lhung ta, electric la lhung ta a. Nangho khopi hi malai golui kholui dan a khantouna mong mong lou hi dalhah jing a pha lou ham, hahsat behseh le. Dalhah ding hi a, semphat ding joh hi. Na nu na pa teuvin genthei tah a lekha na simsah. Kol le vai gam a na kinousah uva. Ka nu ka pa ka jat ka nam hoiya um ti a hepha umlou. MLA, MDC ho la imi sam talou. Lamkhat ka bol thei in ka ching ka thim e ti ho la. Lou lai toh kikhen kang umlou. Natoh ka pon tho diuva business ka bol e ti ho la. Gam le lei ti tuh chai u le. Kani le, kanja le ka bol e tiu le. Kanja le, kani le bol uva pat na. A khosunga kithununna lam talou. An kho nun kho lam thei talou. Houin kaina la suhsah talou. Maltong houkhel sanga Pathen houkhel hi kichat um pen hi a. Hichu hi pap khat kibol sang uva ta. Abona koiman kilutsah talou. Mo kha ka kha tai. Kani kanja le chu haosa hina kha thei hilou ham? Hichu kikha kit le. Khosung veng sunga chen um kit lou. Kichanga chen ji lam lou. Anampi le ei noimo kit in tin. Ei chunga bul suman suh kit ding u. Na kho na veng na gam na ngah tup jou e ti kit ding u. Hiche sanga chu ta kimu lou sa a. Ampo lou a kimu um ta. Ale hepa, development lampanga government a hin tin NGO hijongle. Chule scheme chom chom a kona chanvo, khantouna dinga chanvo ima umlou ham? Um jep jep ji na chu. Akah le khat mo le sim te kisem. Khat in farm bol te kibol. Khat in ngakul bol te la kibol. Ahile alhin lha lam lou. Kum lhun le khochaga gentheina bep. Chuphat na hung jouse hi koimang tahsan eng kinei ta. Koimang hi lutsah lou ding kithem tai. Development la ngai. Ta chu anang jong Pathen thu sei mong in ati. Kuki nol na don jia chu. Tha jong na jo ngai in tin. Thua jong na jo ngai in tin. Chuti lou le chun Pathen thusei a jong koima kilutsah lou ta. Ahile hepa, Pathen hatna songa Kuki vaipo dungjuia chu ichon talou diu ham? Chutia na det thia na jo mong le, ei jong chu kipah hita. A koima kithunun lou a kisei chu. Neh le chah chu hiva ne natin. Gina choi le keng langa jin lhun in um in tin. Wa khun kit in lang. Ka nao, Nengboi. Na u hi pui in lang, i kenga jin lhun na chun ka than lang, kicholsah tang, tha chol sita. Nan kute ho achia tui na khai ha? Jan a chu. Nilhah le hung lhai leng o. Chapan don na te. Henge ana um in. Chinu hi thei nante. He o, hung o, hung o. Chilai hi nom hih jongle, tuni chilai na kichol ding tai. Nom se le. Nao, nang la na min ipi ham? Kei min Lamneineng hi a, Nengboi tin eikou jeng ta u. O, lekha la na sim talou? Ka sim chu o. Coaching ka la a, tulai chuti hi a ka hung potdoh chu o. Hoilai na la? Accelerate na. Accelerate? Trident Complex a kho? O. Ahi jongle o, kei ka che nge o. Nao khai na um lou ham o? Hoi, ka um e, ka um e, Pu Lal hung tou in. Hio, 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 tou o. Chaphan don ti. Tulai Nengboi umchan khu ka mit ti kei. Ipi ti ham? Ei sopi, ei sanggam jong hilou, hiche Maljin pa khu phat bol kei hi to. Hoila, koi Maljin ham? Hoi a lhung ong? Haosapun jin lhun in a gisah khu la. Iti kihet man nam lou a khosunga Maljin lhung thei doh ong. Chin lang, Lilian chu go ta haosapu kom i pha deu chu. Ahile ani kigo ngo. Lilian go. Ole, ole, hung kino to. Pa, ipi ti dan a tuni ka nute hung doh lou ong? Jinga napa Thangpu ten lom agoi diu hi a, hung gih den u hi. Hepa, jing map hil ong, map ni a jong tha kon jiu na. Map ni le pi ni le, hung u jong le hun kai chom lou. Ai tera kim sa tu. Hoi, kam me, kam me hung no. Hung tou, hung tou. Gol lang o. Ipi thu ipi lam tam? Khosunga mi tha me ti va le, khosung min la kihe hi a. Ipi thu ham ti dan a chu kahung doh neu chu. I kihetsah diu a chu lom hi a. Ei ang kilhung pan. Ei le kin kahet le. Hita lou da. Iti haosa kahe tina vanga, na chamcham a thil na mo bol bol chu. Dih thei dih na ong, khosung kivaihomna lhingsetna kium a. Ai pi no yang mo lungten ta hi tong. Kihetsahna phat jong min tin, kihetsah louna phat jong min tin. Ipi jong le yo le. Kiol hom men men hi ta. Hele pa, ipi kin mo mo nga hung dan ham a? Evangelist kahe ti khu. Pathen thusei ding na ta. Kate hepa. Tulai evangelist ho jong tahsan thei talou pi. Bol ding helou man va hung mo va va jiu hi. Lutsah lou ding dalmang ding. No jong mo pen pen hi tong. Pap khai kisei doi tau chun. Mo pen pen a thu chi ding lou pi chu. Kihol jam a ding nati le, gachi vinge le. Ole, ole, gachi vin lang, mangpha tauvin. Sunga mipite ho, tuna hi, ini kinolna bang uva, sunga Pathen houin a kikhai ta. Tu, janam kani Pathen hou lou a ini um ngai. Ipi jeh ham, India gin jongle houin kikhom. Tia chu keima hina tah kani kha hi. Tunia hi, Pathen thusei hung le, tibol ding kha tibol ding ta dan isei u chu. Tunia hi, pulhit ding ngai naopau hi. Ama hi phaigam a pat na missionary. Ei, Pathen thusiang he. Ahile ama hi patepna inei diu ahi ta. Patepna inei nauva hi, ama na jo le, ama thu a inun ding u, ajo lou a le eiho thu a inunsah ding u, ama hi dam a kinungle ding ahitai. Tua hi, masapen tah, Golungleng toh. Golhang pasal a hat cheh, im nalai. Golungleng na. Hichu, apan nahet ding tin. Pinang le ponta nang pan ding mai intin, pan tauve le. Ajou tai, Sayukhulen. Hung do, Sayukhulen. Thumchanna, Golhang, Hetkholou, Lengno Kino. Tat chapa, keima Letkholou, kangai, nang ni, ha. Lou kit tai. Tuna man, abana dingin. Kapkhenkhup, Lengno Kino. Mera, amani pi ni chu ma tu thana, hung tong, tong, tong. Haiminching. Achaina. Hung tong. Boipu nang lang ding do. Ko, kivaipoh nu, kivaihop nu ni va chu. Patepna, aban ban a hung tina lai ding ahin. Nilhah le, tujan mama hi suhtai bol kit ding. Chia chu, ichuan jo soh kei ahile. Naopau thua chu inun diu ahitai. Ti chu mipi te hoi khetsah nau hi. Heokhai, na kisung kei a, ita tunia chu na tuti thah lel kei mo? Chapa, tuti sei hi o, evangelist ti ding ahi be, atha gol bou be. Okhai, Budhara chu la sohcha hita. Suhta vang hi, ikhal ha tete ngai na. Ana ve tang, angal peng ham, kiang phang ham, ka suhchip deh di chu. Suhta hi, an jo le, Pathen thu a hung kilep ding. Adei dei, anop nop, an bol di ja. Ikhal ha tete diu hi. Phaten kigung o. Suh jo hen lang, tou jo jong le. Kei kam lai sung sia chu. Pathen thu hi, asei thei lou di chu. Olmo an hi. Ukhai, nangin hita nasei vanga chu. Hin jo khat le khu kivaipoh dungjuia chu. Inop mi dauva aman jong, anop nop a kisei thei ta chu le. Ilo diu. Tabang mi hi, ihelou a, aman evangelist kahi ti jong le, iti Pathen thu kimo seisah doh. Masanga jong mi mo lutsah sah uva, Pathen thusei kahi, ati uva, sum hol ijat um da ham. Ima jouse nang chunga kingam eite. Asan e nati le asan hi dia, avom e nati le avom hi di hi. Chuta chu tuni lha mama ti lou mo. Ei. Ipheu te. Gachai rou te. Khosunga cheng mipi teu jouse. Tunia hi. A khumit su. Hichu ibol diu hin. Hichu ajo le, kiangphang su. Jo jouse jo jo su kia le. Mipi teu ama thu thua nun diu ahitai, ti hi. Tunia hi, ikeuna dungjui uva hiche ho seina kaphon u ahi. Ajo mong mong hinam o? Tuna banin, tun khat na banin, kei jong phang su. Hey! Hoiche, hoiche, he, o ken nan vetpi nge. Eh, numei, ila chu lam hung ta. Ajo lou hitam o, mipite? Chutia ajo lou lei le. Meipi na jong le, an patip ti mai phet chun, keima houseina in, khatvei chance kape be. He o, na gilkel ta. Eh, gil na he ning boi. Bu min nai lou cha kan doppi chu. Oh, pa e. Hoi he o, ken nan vetpi nge. Anan te. As he o, na tho di hi la na. I, na tho na chu. Ahivanga keng nat ho hi po ta hi a. Pathen thu kasei thei lou di joh hi po hi ta hi o. As he o, suh ta lam kha lou dinga na thip jah jah chu la. Ka pa in khatvei chance kape di hi ti chu la. Ning boi, nangin jong na pa koma phaten sei le chun ipi suh ta lam khal khal ngai dam kati chu o. He o, ka pa in numei thu ban la lou a. Ahim him a dan i jui lou le, khosung miten ka pa themmo achan kit diu chu. Ning boi, nang na um hi, Pathen thilgon jong hin tin, nang ana um hi la chun ka genthei di dan hi o. As he o, nang bou na lunglhai lou di ham kati a. Numei khat hina a ka bol dinga lom jong hi chu la. Numei tampi na geldoh jou lou. Na geldoh ji nalai tah chu ka lunglhai hi chu. Ahi jong le o he o, na tou tou in lang ka bu hon ban ka ve inge. Ale. Eh, ding ti. Na i sopi, na sanggam be a chi khu lim a na lim bol a, aboi na boipi ham? Ipi ong, numei ka hi chu la, ka toh dinga lom ka kitoh hi chu la. Urgent hi le, urgent bol bol lang, sung mi hi le, khosung mi bol bol tang. Dinga chu lai lut ten tu. Sa hi to, nang jo sa la mal na ne ri. He Ning boi, Jin pa chu chun masang na ni kihet kha hon? Kana kihet kha hon lou pi. A kihet kha hon lou den na kigop thei bou e. Na sei dan pi chu jachat um thim bou e. Pha kha la tulai gollhang, pha hi tabang um be ta lou va. A song neo na sei dan pi chu a kicheng lei ding ka bang hon e. Na kichen thei le pha chu la. E he Ning boi hung ve to. Ei, chang ken cham khon nan khel nge o. E he o, kiphat lam sa na keng kidip jing o. Eh, chopin ta chu hin cham cham khon. Chi khai min ching ho loi hung kit ta hi. Ko vet num di dan dan va. Hey, Pathen na jao lai, lai pi Pathen thu nin si ham? Ko le khosung, leng sung nui si ham? Mi ni pi asei hi ben hello a chu nang pa chun hung eu kit ham? Ipi kasei, hung am kit o. Ama pumin na gol thagam ke he to. Thip ben um ta chapang. Hinge he pute si kithip ta nge. Ira, hang ju ve to, kithip ta nam. Chi ta. Ena, ena. Choi ta langa. Choi ta, choi, choi. Plan. Ero, ero. Ning ke chi ta nge. Hinge he o. Patip nan jo ta ka. Nang nung ba ro nge le. Na king hoi lo di. Pa hin. Amasanga patip na jo inte na tahsan ham? Ani kivet. Ajong le hi de o. Choloi momo hi ka vet num hi ve. Ani veina chana jo ta mo, mipi te? Na lung u lhei nam? Ngalpeng a vah nei. Hiche'n jo le, athum channa, ali channa, hung hi ding ahi tai. Khai. Ali veina chan jong ajoi tan. Ali veina chan ajoi tan le. I bai sei ta diu ha. Ama chu Pathen thusei rang kel sung hi a, i seisah diu talou ham. Chuti le phai. Tua chu, than le jou tapouvin, thun le jou tapouvin. Tua chu, ama thu a i nun diu ahitai. Ti chu, khosung mite ho koma kitem nau hi. Nanop soh kei nauvam?